Студентсен клубӗсен хастарӗсем, республикӑри паллӑ хореографсемпе артистсем Ҫамрӑксен театрӗнче пухӑнчӗҫ. Пултарулӑх лаҫҫинче тӑрӑшакансем Пушкӑрт Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗпе Рамиза Мухаметшина балетмейстер постановщикпа тӗл пулчӗҫ. Кӑсӑклӑ калаҫӑва итлекенсен йышӗнче пирӗн корреспондент Леонид Петров та пулчӗ. Рамиза Мухаметшина ачаран артист пулма ӗмӗтленнӗ. Вуннӑ ҫултан пуҫласа тӗрлӗ кружока ҫӳренӗ. Халӑх ташшисен Пушкӑрт патшалӑх академи ансамблӗн концертне курнӑ хыҫҫӑн унӑн артист пулас ӗмӗт тата вӑйланать. Ҫак тӗллевпе Челябинскри культура институтне вӗренме кӗрет. Алла диплом илсен шӑпах академи ансамбльне вырнаҫать. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗршыври тӗрлӗ театрта ҫӗр ытла спектакль валли ташӑсем лартать. Хальхи вӑхӑтра вӑл Пушкӑрт патшалӑх филармонийӗнче балетмейстер, постановщикра тӑрӑшать. Пухӑннисем унӑн ӗҫӗсене экран ҫинче курса хаклама пултарчӗҫ. Вара тепӗрех Мордовинчи. Мордовинчи ытларах халӑх еннелле куҫнӑ. Хӑш-пӗр ташӑ хусканӑвӗсен алӑ йӗркисене использовать тунӑ. Стерлитамакри спектакльте сюжет ҫав тери лайӑх, выляканӗсем чӑн-чӑнах та пушкӑртла калаҫаҫ, ӑнланмалла. Ҫав ӑнланӑвӗ ташӑ хусканӑвӗнче. Рамиза Мухаметшина постановкисенче халӑхсен наци колоричӗ упраннине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ҫамрӑксен театрӗ кун пек тӗлпулусене пӗрремӗш хут мар йӗркелет. Пӗлтӗр, сӑмахран, ҫакнашкал уҫӑ калаҫу Байрас Ибрагимов режиссерпа ирттернӗ. Вӑл Ҫамрӑксен театрӗнче икӗ спектакль сцена ҫине кӑларнӑ хыҫҫӑн кунтах ӗҫлеме юлнӑ. Пирӗн ҫак проектпа ытти аякри ӗҫчешсене чӗнсе илме май пур. Ҫавӑнпа та эпир кӑҫал 2022 ҫулта пысӑк проект пуҫларӑмӑр. Юхма Мишшин романӗпеле эпир пьеса ҫырса аякран ултӑ ҫынна чӗнсе илме пултартӑмӑр. Ку ӗнтӗ тӗп режиссерӑн та, ӳнерҫӗсем. 2022 ҫулта ҫакӑн пек тӗлпулусем пулӗҫ-ха татах та. Мӗншӗн тесен пирӗн пата татах та интереслӗ ҫынсем килсе пирӗн пата хӑйсен ӗҫне, хӑйсен пултарулӑхне илсе килсе шанас килет ӗнтӗ. Юхма Мишши пьеси тӑрӑх хатӗрлекен ҫӗнӗ спектакль «Куккук куҫҫулӗ» ятлӑ пулать. Постановкӑна ташӑсемпе шӑпах Пушкӑрт Республикинчен чӗнсе илнӗ Рамиза Мухаметшина илемлетет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.